السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي في الحديث: من أعظم مولدي كان معي في الجنة. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Buah langkah nyang peurtama, mari sama-sama tanyoe puja-puji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang moga kiranya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang mantong neubri keuseumpatan, keuseuhatan keupada geutanyoe banmandum, nikmat iman, nikmat Islam, seuhingga lé geutanyoe ka beurada di Masjid Baitul Karim nyang mulia nyoe. Tujuan dan maksud hanyalah untuk talaksanakan jamaah subuh nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tak lupa pula geutanyoe ucapkan shalawat beserta salam kepada baginda Nabi besar Nabi, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pula shalawat beserta salam tanyoe ucapkan kepada al sahabat beliau sekalian dan kepada seluruh para alim ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di peurmukaan bumoe nyang fana nyoe. Kemudian kata-kata keumuliaan ulôn tuan, nyang peurtama sekali kepada Abi Imam Masjid Baitul Karim nyang mulia nyoe, dan kepada walid abati dan gurée-gurée nyang laén nyang ka hadir di sinoe. Kemudian kata keumuliaan ulôn tuan lom kepada Ketua Koordinator Safari Suboh nyang ka neupeucayai ulôn tuan untuk yue ceuramah singkat nibak masjid nyang mulia nyoe dalam rangka acara Safari Suboh nyang mulia. Kemudian, teristimewa kepada hadirin wal hadirat jamaah Safari Suboh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Nyoe merupakan buet nyang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabi sendiri neupeugah, "Wa basyaral masyaiina fi dhulami ilal masajid, wa bin nuril tammi yaumal qiyamah." Manusia yang berjalan pada seupôt, ho teuma berjalan kepada masjid dengan cahaya yang sempurna pada uroe kiamat. Maka tameulakée nibak Allah Subhanahu wa Ta'ala, keulak geutanyoe banmandum di Yaumil Mahsyar dan geutamong syurga Allah Ta'ala dalam keadaan wajah yang bercahaya-cahaya. Watée lôn kalon, sang-sang seolah-olah ureuëng chik lôn nyang na disinoe mantong muda-muda. Mungkin deungon sabab keulebihan nibak suboh nyoe taadakan acara safari suboh nyang mulia nyoe deungon seucara ikhlas. Meunan cit singoh tameulakée bak Allah Ta'ala beulagée nyoe cit, beuhi muda-muda teuh singoh óh uroe kiamat meucahya muka. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan ceuramah singkat nyoe beujeuet keu iéleumé ataupun reunungan bagi pribadi ulôn tuan, keumudian beujeuet keu iéleumé dan reunungan bagi ureuëng chik lôn banmandum jamaah safari suboh nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berhubung nyoe mantong dalam buleuen Rabiul Awal, jadi tapeugah bacut teuntang keulebihan Maulid. Ureuëng chik lôn banmandum, jamaah safari suboh nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeujeuet manusia cukôp le di dalam beulahan bumoe nyoe. Di dalam le manusia nyang neupeujeuet oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuma 124 ribée droe nyang Allah peujeuet keu para nabi. Dan dari 124 ribée droe nyang Allah peujeuet keu para nabi, cuma 25 droe nyang Allah peujeuet keu para rasul. Dari 25 droe nyang Allah peujeuet keu para rasul, cuma limong droe nyang Allah bi geular ulul azmi. Dari limong droe Allah bi geular ulul azmi, sidroe nyang Allah peujeuet keu Sayyidul Anbiya wal Mursalin, yakni manusia yang selalu dikenang seluruh jagat raya, di mana pun ada manusia, siapakah beliau? Yakni Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dengan sebab neupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keunoe u donya nyoe, nyang sigohlom jih manusia mantong diseumbah beurhala, sehingga dengan lahirnya Nabi Muhammad, manusia dipeutauhid Allah Azza wa Jalla. Nyang sigohlom jih manusia hana ilmu agama, dengan sebab lahirnya baginda Rasul, sehingga manusia na ilmu agama. Sigohlom lahé baginda Rasul, atau sigohlom lahé Nabi Muhammad, ureuëng nyang hana yuem udeb-udeb geutanom, sehingga dengan lahé Nabi Muhammad, dengan lahé baginda Rasul, ureuëng-ureuëng inong ka mulia, bahkan ka na yuem ureuëng inong. Leubeh-leubeh lom uroe nyoe. Ureueng inong cukup mahai-mahai jeulamé, ayah. Na nyang 10, na nyang 20, na nyang 30. 10 simanyam ka 7 juta 400. 10 manyam 74 juta. 20 manyam 111 juta. 30 manyam cot idong manyam 222 juta. Man geudatem tabloe moto-moto tabalak keudroe. Nyan dum mulia ureueng inong uroe nyoe gara-gara lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, pantas dan wajar lé geutanyoe beuleu tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lé Allah dan malaikat sendiri neupeugah lé Allah di dalam surat Al-Ahzab ayat 56 neumeuseulaweuet. Iban neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Keubi-keubi bahwa sesungguh Allah dan para malaikat berselawat mereka itu di atas Nabi. Cuman meuseulaweuet Allah Taala nyoe, ayah, nyoe merupakan rahmat. Meunyoe meuseulaweuet para malaikat terhadap Rasulullah nyoe merupakan keampunan. Sedangkan tanyoe meuseulaweuet nyoe merupakan doa. Dan Nabi pun na neukheun keudroe, "Man shalla alayya shalatan, sallallahu alaihi asyran." Soe mantong nyang meuseulaweuet di ateueh lôn sigoe mantong, niscaya meuseulaweuet lé Allah Taala 10 goe. Artinya, 10 boh rahmat neupeutron oleh Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe. Cuman na tameuseulaweuet 100 goe ka 1000 goe rahmat. 1000 boh rahmat neupeutron lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe. Oi lôn, hai lôn meuseulaweuet, le that 100 goe. Sigoe mantong neumeuseulaweuet. Sebagaimana lagée Nabiullah Adam neumeuseulaweuet sigoe pajan watée neumeukawen ngon Siti Hawa. Sigoe seulaweuet jeuet keu jeulamé. Geumeuseulaweuet keupada Nabi Muhammad tok sigoe. Nyan jeulamé Nabi Adam terhadap Siti Hawa. Bahkan neupeugah lam kitab Khamsatul Rasail karangan Syekh Zain Batu Sangkar, tatkala Nabiullah Adam singoh di Padang Mahsyar, hana grah Nabiullah Adam ngon sabab geumeuseulaweuet sigoe terhadap Rasulullah. Nyoe peurtanyaan bak lôn, ureueng chik bandum, terkhusus kepada ureueng agam. Mungken lé geutanyoe meunyoe jeuet siapoe jeulamé nyan seulaweuet sigoe, sunggoh pasti ureueng chik lôn inoe banmandum na meukawen dua boh lhée boh sapo. Ka nyan? Mat nyoe kareuna jeulamé meuhai. Watée takira meuhasab kalkulator, ulée-ulée di meuhasab. Ma meunyoe jeuet sigoe meuseulaweuet, nyan geumeukawen dua lhée ka nyan. Ma han jipeugah kareuna na mak inoe, takot geutik keuneuk bu luwa. Takot han masak keuneuk bu, han masak bu beungoh nyoe. Ilôn nyang jipeugah, kareuna ilôn hana umi nyoe. Ulôn meukawen dua boh lhée boh. Seandai jih seulaweuet nyan jeuet keu jeulamé. Lagée sebagaimana Nabi Adam meuseulaweuet jeuet keu jeulamé óh watée neumeunikah ngon Siti Hawa. Hadirin wal hadirat, ureueng chik lôn banmandum, jamaah safari suboh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kiban cara sebagai tanda syukur ataupun bentuk rasa syukur tanyoe terhadap Rasulullah, maka barô na tanyoe tabersyukur terhadap Rasulullah, leubeh-leubeh lom nyoe buleuen Rabiul Akhir, gohlom habéh watée untuk tapeubuet perayaan Maulid. Cara jih lé geutanyoe taadakan peurayaan Maulid. Dan na neupeugah di dalam kitab I'anatut Thalibin juzuk 3 halaman 364. Mungkin jeuet keu motivasi keupada geutanyoe banmandum untuk leubeh lom tapeumeuriah acara khanduri Maulid. Qalal Ma'rufil Kharaqi, geukheun lé Teungku Ma'rufil Kharaqi, "Man hayya'a li qiraati rasuli ta'aman," soe mantong nyang seudia makanan nyang tujuan untuk baca keulahiran Rasul, baca Barzanji, atau baca Dalail Khairat, wa jami'a ikhwana, dan tapeujamé saudara, toh saudara inoe kaum muslimin dan muslimat. Wa auqada sirajan, dan tapeuhu lampu hias. Nah, lagée sebagaimana tanyoe tapeugét pesta aneuk teuh, tasewa dekor, tapakée lampu hias, meunan kheueh lé geutanyoe tapeumeuriah keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka seunang Rasul terhadap geutanyoe. Kemudian, walabisa jadidan, tapakée pakaian nyang barô. Bék tanyoe barô tateungoh lam blang ka tajak meunasah, ka tacok tanyoe khanduri. Bék meunan, nyoe beubeda bacut, tacok bajée-bajée barô, lagée tajak bak pesta. Maka sungguh seunang Rasulullah terhadap geutanyoe. Wa ta'attara, tapakée wangi-wangian. Karena Nabi sangat geucintai kepada wangi-wangian. Tatot bukhur-bukhur, tabloe bukhur keudeh. Tatot. Bék neutôt keu meunyan. Kan Rasulullah troh eunteuk ka troh hantu keunan. Nyoe tatot bukhur. Karena akan geuhadir Rasulullah bak teumpat tersebut. Wa tajammala, dan tapeucantik droe teuh. Nyoe surah ureueng inong boh make up. Lagée geujak bak ureueng meukawen meunan geupeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Meunan cit ureueng syik lôn nyang agam. Geutanyoe agam takoh ôk beurapi, tapeulagak droe teuh untuk tapeuseunang Rasulullah nibak uroe nyan. Nyang tujuan keupeue? Ta'dhiman li maulidi rasuli. Nyang tujuan untuk taagungkan keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe lagée nyan tanyoe tapeubuet khanduri Maulud, akan neubalah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasyarahullahu ta'ala yaumal qiyamah ma'al firqatil ula. Geubangkét tanyoe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala singoh di yaumil qiyamah beserta keulompok nyang keuphon, ayah, mak. Toh teuma keulompok nyang keuphon nyan? Minan nabiyina, sajan para nabi. Cukôp seunang tanyoe. Saban lagée tanyoe di donya, paih tajak tanyoe bak teumpat acara, ipeuduek tanyoe sajan para ulama, ulama mandum. Nyang bukée tanyoe sigohlom. Kan cukôp seunang tanyoe, iék tanyoe tantang bau. Meunan cit tanyoe di akhirat singoh, yaumil mahsyar. Meunyoe na lé tanyoe tapeubuet khanduri Maulud inoe di donya, boh tapeubuet nyan di meunasah, atau tapeubuet nyan di rumoh, atau di teumpat nyang laén nyang teumpat-teumpat nyan teumpat keumuslihatan. Maka tanyoe geupeusapat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keulak sajan para nabi. Maka watée ka geupeusapat lé Allah Ta'ala tanyoe singoh sajan para nabi, wa kana fil a'la illiyina. Maka lé geutanyoe neubi pangkat lé Allah Ta'ala pangkat nyang tinggi. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe lagée nyan geutanyoe tapeubuet, maka barô geutanyoe lagée kheun Rasulullah, "Man a'dhama maulidi kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn kheun Nabi, niscaya na ureuëng nyan beuseurta lôn dalam syeuruga. Dan tameulakée bak Allah Ta'ala, geutanyoe nyang ka inoe uroe nyoe nibak safari suboh nyang mulia nyoe, beukeuh lé geutanyoe roh ureuëng nyang peurayakan keulahiran Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelak lé geutanyoe beugeupeurôh sajan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Jadi, inoe keumantong, akhiru kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.